Tere hommikust ka minu poolt. Jah, Toomas, ma ei ole valetanud. See olukord ongi täpselt nii intrigeeriv, nagu sa ütlesid. Ja millest me siis räägime, on see, et tundub, et Euroopa Liidu õigusloomele väga meeldib maikuu tegemaks selliseid olulisi muudatusi. Ja kui me 3 aastat tagasi siin GDPR-i saime endale, siis millega me tegeleme ju tegelikult jooksvalt ja toibume sellest siiamaani, siis nüüd 26. mail 2021 hakkab kohalduma Euroopa Liidu määrus meditsiiniseadmete osas. Palun järgmine slaid. Et millest me siis räägime? Tegemist siis on lühendiga MDR ja see tegelikult on vastu võetud juba aastal 2017, aga kohalduma hakkab ta nüüd selle aasta maist ja võib öelda, et siin nagu tänu koroonale selle aasta maist, sest tegelikult algsetes plaanides pidi ta hakkama kohalduma juba eelmise aasta maikuus. Mis on väga oluline ja no ma saan aru, et praegu on ikkagi meediaruum hõivatud koroona uudistega ja selliste võib-olla õigusloomeliste muudatuste jaoks ei lihtsalt ruum ei ole, aga tegelikult on tegemist äärmiselt suure muutusega just meditsiiniseadmete õiguses. Ja kui me räägime määrusest, miks ma seda võrdlesin GDPR-iga, on see, et see on otse kohalduv. See tähendab seda, et tegelikult kõik Eestis meditsiiniseadmetega kokku puutuvad isikud peaksid ennast kurssi viima siis Euroopa Liidu määrusega ja tegelikult sellest me täna ei jõua rääkida, aga meil on ka teine määrus, in vitro diagnostika meditsiiniseadmete määrus, mis hakkab kohalduma samal ajal järgmise aasta mais. Aga räägime nüüd sellest intrigeerivast teemast täpsemalt, et meditsiiniseade, mis see on? Selleks, et seda võib-olla kõige lihtsamalt selgitada laiemale publikule, siis sisuliselt on tegemist tootega, mida kasutatakse kuidagi meditsiinilisel eesmärgil. Ja tegelikult MDR sätestab ka sellise loetelu toodetest, millel isegi ei ole meditsiinilist eesmärki, aga mis ikkagi lähevad MDR-i kohaldamisalasse ja mille müümisel, kasutamisel tuleb MDR-i nõudeid täita. Nüüd täpsemalt loetelu. Loetelu siis selline väike näidis loetelu. Palun järgmine slaid. Väike loetelu sellest, mis on meditsiiniseadmed. Ongi plaastrid, kontaktläätsed. See juures on kontaktläätsede puhul ka sellised läätsed, millel ei ole otseselt nägevist parandavad toimet, vaid näiteks on lihtsalt värvilised läätsed. Ka need on MDR-iga kaetud. Ja kondoomid laiatarbe kaupadest. Ehk siis me näeme siit väga selgelt, et meditsiiniseadmed on meil igapäevases kasutuses. Me ei räägi meditsiiniseadmete puhul ainult haiglas väga kõrgtehnoloogilistest protseduuridest ja seadmetest, vaid me räägime täiesti tavalistest tarbekaupadest ja ka isikukaitsevahenditest, kui me räägime näiteks maskist. Nüüd järgmine slaid. Kuidas siis puutub siia R-kiosk või üleüldse ajalehekiosk? See suur erinevus, miks ma tahtsin sellest teemast täna rääkida ja miks tegelikult ei tohiks laiem avalikus jääda kõrvale sellest meditsiiniseadmete määruse kohalduma hakkamisest on see, et kui meditsiiniseadmete levitajaks siiamaani on reeglina olnud maale tooja hulgimüüja, see, kes on nii-öelda saab selle suure kauba kätte ja siis jagab selle laiali, kus need omakorda väiksemate jaemüüjate käest jõuavad tarbijani, siis alates nüüd 26. mai on iga jaemüüja, kes müüb meditsiiniseadet, levitaja. See tähendab seda, et talle hakkavad kehtima kõik MDR-ist tulenevad levitaja kohustused. Ja neid kohustusi on seal loetletud mitmeid seal alates sellest, et ta peabki kontrollima alati, kas ikka kõik MDR-is ette nähtud info on pakendi peal, kas on CE-märgis. Aga miks me panime sellise pealkirja siia tänasele ettekandele on tegelikult see, et üks suurimaid sellised dokumenteerimiskohustusi ongi nii-öelda kaebuste raamat. Ja see tähendab seda,
et kui mina ostan ajalehe keoskist endale plaastri, mis kuidagi tekitab minus ebameeldivusi, siis sisuliselt on mul võimalik minna tagasi sinna keoskisse ja öelda, et palun registreerige minu kaebus ja teavitage sellest tootjat. Ja sellega tegelikult selle keoski kohustused ei lõppe. See register, millest ta siis kõik kaebusi peab kajastama, siis ta peab vajadusel teavitama ka lausa terviseametit. Kui ta näeb, et siin on tegemist mingi suurema probleemiga, kindlasti tuleb teavitada tootjat. Ja kõige selle juures on veel selline tore nüants, et tähtaega sellise raamatu säilitamisele ei ole. Ehk siis alates 26. mai peab kioskitel see raamat olema sisse viidud, aga ja seda alati terviseamet võib nõuda näha, et kas teil ikka see on. Ja sisuliselt tuleb seda säilitada nii kaua, kuni Euroopa Komisjon annab vastava suunise, kaua see mõistlik aeg on. Ja veel tahaksid välja tuua selle väikese aja jooksul selle, et lisaks peab olema ka register selle kohta, kellele on müünud siis keoskikene oma tooteid juhul, kui ta müüb neid ettevõttele. Ehk siis see ei ole sugugi välistatud, et ma igaks juhuks rõhutan seda, et me ei räägi siin tegelikult ju ainult keoskitest, et me räägime sisuliselt absoluutselt kõigist jaekaupade müüjatest. Et ma isiklikult ei tea ühtegi sellist paremini varustatud poodi, kus ei müüdaks plaastreid või kus ei müüdaks kondoome. Ehk tegelikult see MDR kohaldub sisuliselt kõigile jaekauplustele. Ja see tähendab seda, et kui neilt peaks ostma siis mis tahes koguse mõni ettevõtte, paluma selle kohta arvet, siis tegelikult see jaekauplus peab dokumenteerima selle, kellele ettevõttele ta nüüd neid plaastrikesi siis müüs. Ja paneme viimase slaidi. Miks sellest üldse siis rääkida, et jah, järjekordne dokumenteerimiskohustus lasta olla, aga tegelikult nii nagu GDPR kogu aeg võtab ikkagi hoogu üles ja ka Eesti siis haldusorganid üritavad sammu pidada Euroopa Liidu poolt ette kirjutatud nõuetega, siis tegelikult nii tegutseb ka terviseamet, kes küll praegu on suure surve all teadagi põhjustel, aga terviseametil tegelikult on alates maist alati õigus kontrollida, levitada kogu dokumentatsiooni, neid samu registreid, mida ma viitasin. Ja kui neid levitamise nõudid rikutakse, siis kõige äärmuslikumal juhul peab see väike keosk vastutama selle nõuete rikkumise eest ka rahatrahviga. Ja 3200 eurot, ma arvan, Eesti tingimustes väikesele keoskile ei ole nii väike summa, et sellest lihtsalt mööda vaadata. Ja ma arvan, et ma sellega lõpetangi praegu selle kiire ülevaate, et lihtsalt jah, võib-olla selline märksõna, et tegelikult meditsiiniseadmete turul on suured muutused tulemas ja võib-olla räägime sellest veel millalgi pikemalt.